Қайырлы күн, біздің тұрақты көрермендер. Мен Ереке қазір топлайн бағдарламасын бастаймын. Ал сіздер ата-анаңызды, ағаңызды, әпкеңізді, ініңізді, қарындасыңызды және де көршіңізді де шақырыңыз. Жоқ, бірақ көршіңізді шақырмай ақ қойыңыз. Көршіңізге жай ғана айта салыңыз. 77 арнасын қоссын. Менің көршім өте қызық адам. Жүрген жерінде билеп жүреді. Керек десеңіздер, көшеде де билеп жүреді. Ал бір көршім жақында Арабияға кетті. Добрый путник, войди в славный город Багдад. Ты своим не поверишь глазам. Ждет тебя впереди приключений каскад. Ты готов? Открывайся, сезам! Арабская ночь! Бірақ оның жағдайы жақсы сияқты. Массажды жақсы істейді. Клиенттер өте көп. Пілдер сосын сіздерді тегін душқа түсіреді. Пілдің душы сіздің душқа қарағанда әлде қайда жақсы. Come on, we have to go. It's not moving! Oh my lord! Come on! It's not moving! I swear, it's not coming off! Come help me! It's not coming! Dude, you're not watching it. Oh my god! No! Hey dude, relax! Гектар! Шық! Қораптарды тасып тастау керек! Қораптарды тасып болсаң, жақсылап тұрып, билеп тасташы! Гектар, жүр, теннис ойнап тастайық. Оның қолын операция жасап,
360 градусқа бұрылатын ғып жасақ қойған. Құрметті Тараз қаласының тұрғындары, қаламызды ластамайық. Келесі бейнеміз сіздерге арналады. Қаламыздың көркендеуіне көмектесейік. Егерде сіздерде жарамсыз шеліктер, табақтар болса, оны қоқысқа тастамаңыздар, немесе қаланы ластамаңыздар. Оданша мына жігіттерге бере салыңыздар. Бұндай тамаша әуенге жақсылап тұрып билеуге болады. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Қайда баспен билесеңіз, миыңыз шынығады, бірақ шашыңыз өспейді. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Олай болса, достар, бүгінгі күннің видео қорытындысын бірге қарап шығайық. Жақында iPhone 7 шықты. iPhone 7-нің бір ерекшелігі iPhone 7-мен шеге қағуға болады. Кеше солдаттардың қатысуымен флешмоб өтті. Атақты рэпер Eminem өзінің итін рэп оқып үйретті. Егер де сіздің үйіңізде жүк өте көп болса, және де ауыр болса, онда сізге мистер Жамшут көмекке келеді. Essa vai pro YouTube. Eu vou postar direto aqui já, ó. Puta que pariu. Bir штангист спортзалдан штанганы ұрлап кетті. Достар, егер де сіздер өздеріңізді топлайн бағдарламасынан көргілеріңіз келсе, онда біздің сілтемемізге өздеріңіздің қызықты бейнелеріңізді жіберіңіздер. Олай болса, достар, осымен топлайн бағдарламасы аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Жанұяларыңызбен бізді күтіп отырыңыздар. Мен сіздерді күтемін.